Patumi Vosig ni Paingkoi Raisia ni ata por pai Kresia por malom Lahorijan Dream Sky Hotel along Lahorijan Karbi Rongbari Management Committee ahin pen pherang ke mai ke phapon bangso pherang ke amai ke phapon nang ko athe ke dam tang ni phai Kresir Cap ani omphu ing tipi pu inut NGO klembang philapen KSA Simeon rong phar KSA Bidisar Laichan Ingleng KSA Kongchon bang Thomson rong pi lapen KSA lapen KAWJF amai phi Violet BP atumaphan longle kithi punong no ke jo pen lam karbok apu thaksi Lahorijan Karbi Rongbari Management Committee atum pherang ke amai along lam klar kachi pipon ahok pet ke chok chewek atum ke omphu ing tipi lapen pele khiji henlo pusi ke jongpon athe ke omphu ing tipi lapen pele khiji ke Lahorijan T State along le abandrita chichini wangwe pusi akoi pipon jong se alang litum chichini pemi puason te pini ani bangso apagan area lo ang tan pen ke wang atum ki jum nai ta haladak don suri ke thom ahem illegal encroachment ke do ke kupi aposi lang dinglo puta karju padopon lapen lamang so puta lamthe isita ningje hai heted lo puta lapen Lahorijan Karbi Rongbari Management Committee atum ahin pen karju pedopon kedam tang arni KSA pen chenglok kapre kapre hap bhanga song atum doan lapen haladak kedo arong barim araratum bagan along le encroachment mate Lahorijan lo ang tan pen kebang kiche atum ahemarin nang kechikim thip puase ang tong kechepat do ponahut kopi aposi pele khiji lapen omphu ing tipi lapen all Assam Central Environment and Forest Protection NGO atum bangso lam kiap aputhak lamthe isita chipakla thethede loputa karju pedopon bangso puthak Lahorijan Karbi Rongbari Management Committee atum pen bangso alam ki puthak tong sikot pen Karbi Anglao Autonomous Council CM Tuliram rong hang sitami ase ang tong nang chibidun nang ji lapen omphu ing tipi lapen pele khiji atum banghini along le apata menta ing than piwek nang ji pusi rata tum kachuning ripadopon puthot hala dangara tum lapen Lahorijan Karbi Rongbari Management Committee bangso alam ki aputhak CM Tuliram rong hang nang cerap nang chitodun pen banghini along le apata menta ing than pon rek pusi aning cepat herenti lapen Karbi Anglao Autonomous Council CM Tuliram rong hang aphan towar cholang dinglo pusi pherang ke amaya long pachini pon lapen kachuning repeat the pon nasi dolang masa rong nasi dolang ma masuk ke lang cari je phan settlement officer man order people je ladak ki nang papun dhuji phan bangte lelum ako risam ke dak nang kuni bek nang pate longle bagan ke hala pele pen ombu ka chedana kagos lo mateng bolote bagan area ka thepik sida laso bagan area pini ani 40-50% value apen laso long ale chini si mata kothai sita ave lasi neli kubangke akapre ka khai tum sita me lan ninglang nu nang ne je dora per ko athai tin tame dak Nepali Bihari Bengali pen chenglo Muslim Adivasi ko te long jak la so per hino legal ni sta ale tum jet pakalong leta he mara to ka kitu bunang tum Lahorijan pe te long le lasi nili bangke mane laso abangke kroitekli majok fans tame kroitekli lo nili bude dilo nili tum dak kache rap non jitu nili tum rong amen kachi inji mata Karbi Rongbari busi nili tum chi inji la pen laso nili tum ajitu a committee mate rong amen ma mo father mo apor se ako nili tum ako na jitu nang pangdak kongbompo nang pakla kongbompo la pen tu bagan komat atum lo bagan along le katokol ke lagan mopen niltum chethan lo lapen fane niltum ni pui bang ke lalo je council fan tihek pen chethan lo te dinglen awar mu ke sita chethan mane lahan pa ding re fane kale lo om pui tv bai do fan sita me apen akhe hai pele keji fan sita me je nangmi tumta je labang chima thare no je nelong le 1000 bigha suse 2000 bigha suse pra lan man ne long e nai pa chiti bang puri Muni dan life bulote nili a request pan ke labang ke lalo je nang ni dak opinion ki me hormu mane sacrifice na ko pate nang li tame ki chok chido nili bang council man ta si pugang tu bang ke laso di malong nili le do uste nili phanda dai na nai ba athe nili long le bulote gopi posi 3-4,000 na houses nili bang so ban ba ni bahar amuni phan ni dak ki ke ni phanda me dai na en no bang en nang ji bu bang le bang lasi ni kichok chi joy ni si ni phanta laso so kota bang na kan khan lo apel laso so bang ke ni kichok chi lo bang ke council lo maja bang lu ati
council ka longli porta piji da ja pongdu longli porta I guess text di room kita ja pongdu apen chok chi ni pute longli porta kan than pen council la me sang ka chi en de aja pong du lasi nilitum kit mui bang ke lan lo finally bang ke CM sar phanta je CM sar nilitum chini je alangli nilitum bang ke last hope person le pute pe nu melo tulirang rong hang sa le dong si labangsu alam Dimapur border lo mate Lahore jana bagan jitum non pending kan hongkep likep poke kan pen jitu dispute do bom pasar di malon nang interfere dera nang chi job dera nang ahopet akan sai pp kulote next bang nilitum bang ke lason an akan untuk teglong le dalo lasi alangli bansi nilitum akhatim ngapen ke lenen dunia yem sar worship system alangli tum mane team gar de lo hoy si kan klen ngapen kar dia khai mate ahopet kar dia khai kude de lo maso la pen ahopet jitu citizen tum hana right pg ke alangli tum bang ke kai kita ready mate ke matha pon fondo nilitum ke kono tasi ombuing tipi ban pen pele ban stame akaprek alam mane nang tum si bagan alam pine chingwai do pusta council nong le daming na lagile council nang pahanang nilitum hanta nang pahanang nang li hanta nang pahanang pele keje banda pahanang mane ban ke hang ni aku dulang do council nang pahanang non ke nang li jamale chikrong de ha pele jamale chikrong de kalila asabok leke already nang tumang bong tame nang ke thak pami puyat avela la bang nilitum tanang chini dun dokumen do sitanang paklang edelo banjo apor kadure do ini lasi mua for kafe ka for hula hai bang chithang ko man apen kesi ban afin pen nang interfere do nang ko apen nilitum along le right bang ke nang pachilong nang ko apen pele pelong ku handa right thi jok tha bole ni ku gali kilong nang di ko anna mo council pen paching mai nang box pado nang hala tunda kilong ni ko anma la bang ke long ko lasi nilitum straight forward demand ke la ison ba lo jen nilitum along le ka chidor kholo ke be do khon ko hormu ban nang kundri apen ke jongsi pina parnia kapre ka kai pen jongsi misunderstanding jongsi wander itu la so daito ke pele keje per omku tipi la tumsi daito chi nang athe nilitum ladak bongu marong thongrong rong kelang nilitum ladak ki do ke nilitum dak ki bala horijan adivasi puna godom busti nepali puna nilitum dora pet thaka pe ladak chi bong chi khang ga le hai bu bi kai pen ta nilitum misen pen sing samjin pen sing do la so long do si omku tipi la pen ha koi ma sor pele keje jongsi bang pen la hai nang pachi bong achal pachu ku nilitum non pen masi nang do nang no si jaida go je la so adai to ba tum chi en nang ku Khotkhoti pen Sailendra Topi Carbideli News.